Ceap me gra go má ceap me gur an na eistí go má agus ceap me gra an clúisteisiún go hionintach ceap me gra a bra éca. Bhí sé má golória bhí an clúisteisiún beganín bhí na cansaí beganín sciúpaí ach bhí an eiste tá fuchman eiste méall ar chuirsaí drogaí 5 bhain in san cuirsaí drogaí agus bhí sé éasca pointí ála scríomh go eiste. Bhí sé go má ceapam héin bhí beidir an Nniumacha Amán, bhí mar réití le mar scéal dearna mis an eiste a héin. Dearna me eiste an rudaí a chudann seachar de sláinte. Ceapam bhí sé go má. Ní ceapam bhíon clúisteisiún go má freisin, chuir sé seach scopaí freisin. Ceapam bhí sé go má. Hain sé go mór am ceap me gur an na tapaí Sach felling noch lein látainán, cos leis an cos Spidéal tá éan agus fao drogaí sa síl de daoine agus choirt mar sin. Bhí sé go má, bhí an clúisteisiún sách dochar camará ach an sin an scéal bhí an scríomh bhí sé tá. Bhí sé faoi céir de churann seachar dochas mar sansa agus bhí sé sin sách éisce leis an dhéanará. Bhí sé go má, bhíon clúisteisiún go má, bhí sé níos na blianteile rinne me hána agus rinne me eiste ar feiban níos sláinte agus bhí sé cineal olbhí am hána héin agus bhí sé sách éisce.